Вот кызьы ке тае ке поно вал-а, мар-а. Ага. Вот кугес Яков Майков кутскиз гожъяськыны, кыӵе аресаз, и мар сое гожъяськон ӧре поттӥз? Нырысетӥ кылбуре куинетӥ классын дышетскыкум потӥз вал эше, кӧня ке нылпи кылбуръёс. Мар бордысен гожъяськыны кутски, даже али шуггес но кадь ини вераны. Агае куатетӥ-а, сизьыметӥ-а классын дышетске вал, сыӵе востэм, лякыт адями. И одӥг пол, кык пол со мыным книгаос басьтылӥз. Тодӥсько али но, Горбушинлэн вал сыӵе удмурт литература, бадӟымаз книгаез. Собере мон кызьы ке пичиысен ик лыдӟыны 5 аресысен кутски вал мон. Собере со бадӟымаз книгаосын лыдӟисько вал ни 7-8 аресъёсам ик. Со ласянь ӧжыт гинэ аслым ненормальноегес кадь но потӥсько, шуод-а но. Хоть кызьы но ведь луэ, кинлэн кызьы шуод ини. Тӥни ӧжытгес, ну, азьланяз тӥни гожъяськыны чыры-пыры кутски но. Одӥгез тӥледлы мар ке сётэ-а тӥни та удмурт культура шоры, культурае, культура шоры учконэз кылдытыны, мар ке но, вот тӥ одӥгез сое мыныса интеллектуально кыӵегес удмурт луиды, удмурт одессит, вань-а сыӵе малпан, удмурт одессит или кызьы тӥ удмурт шоры учкиськоды? Мынам вот весь паймисько, туннэ тани асьмеос удмурт улонмес ке учкыны кутскиськомы, удмурт улон вечно кыӵе ке но аслаз бытовой ужъёсазгес пуке. Шуом, даже кылбур гожъянын но малы ке но асьмеос ялан гурт сярысь гожъяськомы, ялан кыӵе ке но сюлэм шугъяськонъёс ке, со гурт котырысь сюлэм шугъяськонъёс, со кыӵе ке но гурт котырысь ошмес куасьмиз там или мар там, вот, гуртъёс быро. И всё со ваньмыз больше гуртъёсын герӟаськемын. Но если учконо ке еврей литератураез, учконо ке мукет французский литератураез, но соослэн ведь кыӵе ке но аспӧртэм теченизы. Тужгес но одесской литература шоры учконо ке, соос ведь вообще аспӧртэм течениез поттӥзы литературае, юморной кыӵе ке но сарказм потӥз там и так далее, шуом. Кызьы соос правильно шуом вал, хармсъёсыз, да, соос ведь тоже, по-моему, чем-то Одессаен герӟаськемын, ӧвӧл-а? Одесса, Одесса. Одессаысь, озьы. Ну, Ильф но Петров но Одессаен герӟаськемын. И отын тӥ писательёсын герӟет уд возиське-а, Одессаысь? Или озьы потон, всё-таки удмурт менталитет всё-таки уг потты? Всё-таки тӥ шуиськоды, удмурт кылбур, со мынам татын Удмурт Республикаысь гинэ литература. Али малпаськисько ини, уг но малпаськы вал ноку тазьы Одессаын вань улонэ ортчоз шуыса. Вот, университетысь, МГУ-ысь журналистика факультетэз йылпумъям берам, тӥни кызьы ке но кунгож сьӧр кылъя умойгес кошкиз, шуод-а, мар-а, со удысэ. Собере тӥни военной переводчикъёс соку кулэ вал. Озьы басьтӥзы монэ военной переводчике. Соку ик ӝыны ар Москваысь со кунгож сьӧр кылъёсъя ӝыны аръем курсъёсыз йылпумъям бере, соку ик Индонезие лэзизы. Индонезиысь бертэм берам тӥни нырысьсэ мон сюри Одессае. Вот, и соку уг но малпаськы вал, вань улонэ тӥни Одессаен герӟаськемын луоз шуыса но. Вот, тани та юанэдлы мар мон шуысал. Удмурт кыл сярысь Одессаен мон аръёсын уг вераськиськы удмурт кылын. Ну, шонерзэ вераса, мон асме кылбурчи но уг лыдъяськы, рос-прос гожъяськись но. Асьтэос адӟиськоды, дырын-дырын гинэ гожъяськисько но. Шуом, кызьы али «Инвожо» потэ, соиз, оло нош, арлыд но шӧдӥське ини, мон сокем, шуом, тӥляд направлениеды пырыса уг эс вуттӥськы. Котькудӥзлэн со аслаз удысэз, шуод-а, мар-а ни. Мон всё-таки традиционнойгес, шуо, мар-а, гожъясько. Тазьы мыным одӥг пол Шкляев шуиз вал, «Удмурт дуннелэн» редакторез: тон пе гуртлэн патриотэз. Ну, конечно, гурт сярысь тоже, ведь ваньмы асьмеос гуртысь потэмын, шуом, особенно ведь мынам пичи дыр, вань пичи дырысь тодэ ваёнъёс, ваньмыз гуртэн герӟаськемын. Но, шуом, кызьы шуэм вал, лыдӟи вал. Гурт сярысь но ведь по-разному можно гожъяны. Одӥг пол «Кенешысь» ик лыдӟеме вань, вот, ну, соос трос поттало лыдӟисьёслэн чуръёссы шуыса. Вот. Мар ке но йырам кылиз. Вот куазь медаз зоры, мынам турынэ пыртэмын ӧвӧл али шуыса. Конечно, со матаз но поэзия ӧвӧл ни со но. Вот, гурт сярысь ке но гожъясько, шуом, куддыръя мынам, может быть, ностальгия выллем, мӧзмон но шӧдӥське. Вот, ну, луэмъяз чебергес, может быть, чылкытгес гожъяськыны тыршисько, чтобы поэзиез мед луоз. Ну, ведь гуртэн, конечно, мынам герӟаськемын ӧвӧл, луэмъяз тыршисько. В первую очередь, ведь поэзия со адямилэн сюлэмыныз, адямилэн малпаськонъёсыныз герӟаськемын. Соин ик вань гурт сярысь гожъям кылбуръёсы но, мукетъёсыз но, тани та поттыны малпам книгаын но пӧртэмгес кылбуръёс но вань но, шуом, кунгож сьӧр поэтъёсын мон тон кадь кусып уг возиськы, ну, оло нош уже но мукетэн герӟаськемын но. Ну и собере менталитет мынам мукетгес, мыным со понна, шуом, мон туж тунсыкъяськисько, шуом, тӥляд поэзиеды но, шуом, «Кенешлэн» но аспӧртэм ужъёсыныз. Вот. Ну, мукет ласянь чылкак со вылэ уг чӧлтӥськы мон, всё-таки мон больше традиционнойгес гожъяськисько лэся. Ну, вообще-то, мон мукет эшшо ответ ӧй но возьма. Мон малпасько, вот, Яков Майков со туннэ нуналлы нырысез, может быть, асьмелэн вань дыр эшшо зарубежный, тани шуо, поэзия зарубежья шуо, да? Мон малпасько, тӥ, вот удмурт литература туннэ нуналлы но асьсэлэсь зарубежный поэтъёсты пока со эшшо термин но даже ӧз гожты, потому что, ну, мон малпасько, одӥгез яркий представитель, Яков Майков, удмурт литератураын вот зарубежье. Шуом, мон шуисько, во-первых, со улэ одессит, во-вторых, со переводчик, и в-третьих, со пӧртэм странаосын вал, и удмурт кыл шоры со учке именно зарубеже кошкем адямилэн синмыныз мӧзмыса. Ну, потому что мон туннэ трос адямиосын верасько, со ик еврей поэтъёсын но, кудъёсыз ӟучъёс кошкемын, кошко кытчы ке Францие, преподавать каро немецкий, английский кылъёсты, и собере вдруг соослэн бертэмзы потэ, ӟуч кылэн интересоваться кариськыны кутско но, и собере кылбуръёс гожъяны кутско, и трос сыӵе учыръёс вал. И вот малпасько, что со всё равно, наверно, мӧзмон, удмурт кыллы мӧзмон, и как-то со тӥледыз даже возе дыр со и поэзиез но эскерон. И тӥ, может быть, как раз и яркий представитель одӥгез сыӵе зарубежной удмуртской литературы. Может быть, соиз интересно. 40 арлэсь ортчиз ни Одессае. Ага. Гуртын но паймыса верало: кызьы пе удмурт кылдэ уд вунэтӥськы, шуо. Вот, тон пе ай ми сярысь умойгес вераськиськод, чебергес вераськиськод, шуо, удмурт кылын. Вот, ну, соиз мыным кызьы ке, шуод, паймон ӧвӧл, мон кыӵе ке, вот, самой мон удмурт гуртын будэмын, со кыедэн кыедамын, шуод-а, мар-а. Ну, собере, наверно, собере со ваньмыз мынам озьы ик кылемын йырам но, сюлэмам но, вот. Кыӵе ке вал мон удмурт адями, озьы ик. Ну, наверно, яратон но кылемын дыр, вот, литература шоры, потому что тӥ трос лыдӟиськиськоды ук, всё равно тӥ котькуд, наверно, бертэмдылы быдэ сьӧрады бадӟым литература нуиськоды дыр, и всё равно куаш-куаш, наверно, изучать кариськоды дыр палэнын, а ведь со, озьы, озьы, всё равно со дышетытэ ук со удмурт кылэз. Мон котьку тазьы берталлякым, одно ик тани, ачид но тани книгадэ сётӥд, нош со мыным шуом, интересно. Наверняка словаред но вань, удмурт-русь, ӟуч. Вань удмурт-ӟуч словарь. В общем, ещё мар шуысал, вот, туала литература понна. Кызьы, тӥ тоже, наверное, шӧдӥськоды, со тани удмурт кыл, вот, куиньметӥ арзэ асьмеос тазьы пумиськиськом «Инвожо» журналын, каждый раз тӥ бертӥськоды. Мар ке но воштӥське уг-а милям улонамы, удмурт улонамы, кыӵегес, мар адӟиськоды? И гурт улонын собере. Литература ласянь, одӥгез литература ласянь мед луоз, кыкетӥез вопрос гурт ласянь, кызьы гурт воштӥське, и мар луэ гуртын, и мар ке со тӥледлы йӧтэ-а со сюлэмады, мар ке но. Литература ласянь, ну, оло нош самой главноез, кылмы медаз быры, потому что тазьы бертаськыло, ярам, гожъяськисьёс вань али, тани журнал но поттыны, журналъёс но поттыны быгатӥськоды, газетъёс но, тазьы гуртын, шуом, Алнашын, шолыдо, арлыдо адямиос трос верасько удмурт кылын. Ураме потӥськод, магазинэ тоже трос удмурт кылын, вузкарисьёс но тросэз удмуртъёс. Но нылпиоссы, шуом, школае ветлӥсьёс, всё, удмурт кылын вераськись туж ӧжыт ини. Мар луоз тӥни со, со сярысь мон туж сюлэм шугъяськисько. Удмурт кылмы бырен кадь потэ, тӥни соос будытозь да мар да, кызьы луоз. А тӥ кызьы учкиськоды, кин виноват со удмурт кыл быре шуэмысь? Кин виноват со? Во-первых, асьмеос янгышесь. Да. Анай-атайёссы, в первую очередь. Али ведь улон сыӵе луэмын, туж рационально ваньмыз борды учко улон шоры. Азьло, шуом, удмурт сямъёс да мар да гуртын умойгес луиське вал. А табере гуртъёсын но котькудӥз нырысь ик ваньбур сярысь малпаське, сюлмаське. Вот, вань огзыя огзы, шуом, азьло ведь машина, чтобы адями мед басьтоз, соезлы малпанэз но ӧй вал. Табере кӧня машинаос ини гуртын, ваньмызлэн басьтэмез потэ, вужзэ выльдэмез потэ, собере бадӟым чебересь корка лэсьтэмзы потэ. Вот. И куддыръя тӥни нылпиоссэс тоже дышетэмзы потэ уже по-современному, шуом, информатика тросгес, ну и вань мукетсэ но. Вот, соин ик, как будто школаын нылпиослы удмурт кыл люкетэ гинэ кадь шуыса учко ини анай-атайёссы. Алнашын но тани вал ведь, укмысэтӥ, 10-тӥ классъёсын но нылпиосыз дышето вал али удмурт кыл. Табере со но ӧвӧл ни Алнашын но. Тӥни озьы, мон малпасько, нырысь ик асьмеос, удмуртъёс, со понна виноватэсь. Ум дунъяське, ум гажаське, ум тыршиське анай кылмес возьыны. Вань мукетъёссы но вератӥ ини. Может быть, мон янгышасько мар ке ласянь но, мынам сыӵе аслэсьтым малпанме верасько.